dakatenga. Aro maini gimin salchakatenga, an·ching pilakan ma·sia ine anga bebe ra·a. Ia A·chik a·song Isolni on·gimin a·sal gnangbegipa ong·a. An·chingni gam, an·chingni a·songko Isol patiaha, indiba ia somaio an·chingara an·chingni A·chik a·songni songdongenggipa pilak jatrangba ong·jamaina, pilak an·chingni A·chik jatba ong·jamaina, brine songdongachakgiparang ong·a. Indiba ia A·chik jatara dingtangmancha an·chingna a·dokko a·songko ribingna an·chingna dingtangmancha District Council-ko on·aha. Ian gamchatbegipa ong·a. Da·sio an·chingni dilgiparangoni agananggiparangni agananga gita skangonin an·ching indakgipa janggi tangani cholrangko on·na gita skangoni an·chingni dilgiparang an·chipari nikgija an·chingna ia gamrangko donangaha ine an·ching sakantian ma·sia. Unigimin anga bang·e agannade sikjaenga aro namen duk man·a. Chinga basako sigen, basako bon·anggen, indiba chingni dedrangrang, chingni su·drangrang ja·mano mai dakgipa janggi tanganiona re·bagen. Namen duk. Aro re·bagipa sakanti pilakko anga na·simangni mikkango, na·simangko ia re·baanina mitela. Aro anga na·simang sakantinan angni namgipa salamko na·simangna on·a. Pilakkon mitela. Ia somaio ia Resubelpara aro Mendipathar aro ia area gimikko dongenggipa nokmarangni pal, anga nokma ong·e, Tapa a·kingni nokma ong·e, na·simang baksa bakko ra·na i·baengon, da·alo ia indakgipa nambegipa na·simangni mikkango changsaba aganpa·kugijagipa, changsaba lecture on·kugijagipa nokma ong·e ia somaio anga na·simang baksa bakko ra·ai. Da·alo ia angni agana changjaoba, ku·sikrang sretoba, agana cholko on·anina, an·chingni dilenggipa NGOs-rangni chairman aro dingtang dingtang Turani dingtang dingtang re·bagipa NGOs-rangko anga mitela aro nokmarangkoba mitela aro iano mikkango asongdolenggipa sakantikoba anga mitela. Nage ia somaio re·anggipa antirangonin baditaba sal ong·engaha ine an·chingna, an·chingni dilgipa NGOs-rang aganenga. Aro an·chingba mikkangtangon nikenga. Angaba salantin YouTube-rangko nia. Angaba gisikde chaknapja. Indiba chel·gipa biaprangchi re·ange na·simangna dakchakna gita cholko man·paja. Ia an·tangni choligijakoba anga na·simangna parake aganpaenga. Newalni gimin an·chingni Garo East-o so·so jeng·jeng ong·enga. Garo East district ge·brio so·so jeng·jeng ong·enga, basakonin. Indiba ia Garo East-o so·so jeng·jeng ong·enggipara mai gipin jat ong·oba, pilak A·chikni dakgrikani niam bewalrangko ja·rikpaoba, ma·teke aganjaoba, gisiko A·chik, uko A·chik chanja. Ma·gipa gipin jat ong·eming pagipa A·chik ong·oba, uko A·chik chanja. Pagipa A·chik ong·eming ma·gipa A·chik ong·oba, pachingko chatchi mahari de·ode, ukoba A·chik chanja. Pachingko chatchi de·gipa Newalko maidake A·chikni ra·chakgen? A·chik sakantini ka·tongo sing·na nangani. Jatko ripingnagipa chadamberangni sing·na nangani. Pagiparangni iako aganpile dedrangko sason ka·na nangani. Uni angni somaiko bang·e jakkaljana. Nita kosto ong·tokenga. Newalko ra·galanio mija Circuit House-o meeting-o matgrik domisalni gita nappagipa angaba saksa ong·a. Thomas maiko aganengachim? Rakeshba Saksa elected ong·ani gimin bikoba ra·galnade neng·a. Tarakede ra·galna man·jawa ine aganchaka. Benedictba elected-an ong·a, salsano gale, salsano Rakeshko dona man·a ong·ode, maidake iako man·jawa ine aganchakode, sing·ode aganchaknade man·taijajok. Chingni ku·rang on·paniba Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! Rakesh Newalko! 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 A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! A·song! A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! Rakesh Newalko! A·chik a·song!